Abasikari ba Gesonso babe transferred. Omorietwa nomorisia Thomas Mosiriwa nabeire nkoba threatened for many, many times nairure Gesonso five times ngosoerwa nomosikari oyo otete kondasa buna rero aicha okorokwa Chuma Corporal Chuma atete kondasa ebisto abanto bake enduru bamotebia tori komokuna abanto bake enduru nairure Gesonso nkonya koba threatened intabwati magoso ande pi. We are fighting for our right. Leadership ye kanisa nembe. Twatebire leadership nembe. Twatebire reconciliation yekono Pastor Bichanga tatageti. Otobwatire boire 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 boire. Inki ago inki agotoboria? Eh? Ntwa ntori bibi bago abasikari bagocha banya gotorigia. Why tokoba tokonyaka batokora spiritual abduction for no reason. Eh? Twatemire komotebia inchu calm down to reason toko Totware amo nekanisa bwangire. Inki totete gokora? Biabuchaneria amang'ana aito gochia ase econference boire boire. Arwo agende. Agende agende ang'aa atige igaa. Atige igaa edistrict eye ebe nomorembe. Conference teratake any action. What can we do? Ne chiribiuchi tore ime aa. We are the founder of this church. Intwe twagachete ekanisa eye, aba bachire newcomers why batata gototechi isiko? Bichanga kobatebia buna baminyoki, Bichanga nere okobatebia, chase them out, inki agotosereria Bichanga, his sister, nere ore a spiritual father. Kare eh, kare spiritual father nogwenta ko unite abanto, arete harmony ekanisa, why akoreta conflict ase ekanisa always. Abasikari ba Gesonso, abasikari ba Gesonso babe transferred. Kanisa nomosege. Ero tore twarenge igaa ekanisa, ekero abarisia basokia omopastor oyio isiko bamokani. Orue ororo obwamereri ogenda bosio. Kera agenda bosio, omanya gochaka korandia. Kera arandia tokirete iga twamanya konyora abasigari bagocha bagopikia omo omorisi, omorisi mosiriwa, omorisi anaku, alafu bundi omanye kobaraga ng'a nabakungu aba nabarobwo. Abasigari babakania ng'a yaya, bakungu ntori koirana abasacha totaete. Twarua rende twasoka, ekenyoro kiamanya gochaka gokura. Ekenyoro naki giatobwati abashirika bichanga buna abakora obonyaka, barabwo ebategerera, barabwo bategerera obaranderia. Naende December 24 enanyorete ngosabibu rirube inche nomoshiriki, ngotebigwa ng'a ogende gesonso, nkogenda gesonso oyong'irete taiyo. Abasigari bagateba, Yaya, oyokoretete nkobaborie noyondetete ntagete. Bakamanya goteba ng'a yaya, inwe genda moikaranse ime momasa gokwana. Togacha togaisaransa togakira. Bono tokoboria iga ekeene, igo intwe tokobekwa igaa tokire kiri, ntokwana. Ee, igo batagete ng'ende nsibu abana bane mbundi orenge kondagereria.